omo emusio ito Julius Nyangano bonyo ngambu ya mono sana asenge nchekera tu abatumita ari Nyamira tu ataite motokorire gas omonto bagosoa munega abana nende bagokwana mangana maya elinde bakore Nyamira gas yobona Nyangana tu ari bataino mubiro uri wagete igore ngo mbuya mono naende nakiekio wakora maya ugatolimera chipara bono tugwita buya igoto gotebinga bari bamino batari amo naye tigababwati omutindo bamanyenga naki ere buya kera moro amu muiwana no mugabana mubwatira ne mokore gas lakini nyamo bari bande bakobera kano nyamuri chigosoamo engakingo ikere monyore murakora kende mutomunka nchego nale gotayaso mo mushi to ngambu ya mono sana asega asingija ontokora mu no mugabana tiganya sako bwati good samari dan kurku sakario che nje ngoteba na mbia mana so mu MC ito Julius Nyangano bonyo asa maskani kwa orogeti na kama maskani abese kama no yorgeti lakini nere bono tugo sabana gwetera asore imo akorete goro makorta mangana maya nere bona akubwatisie egera asotigaretie nkaria ase wodi yao egere anyare okubwatisi taraja muna bono kuru magari ntori tari passe bonya gweko na Nyambiri ecombine tutware through way bridges chitu chiboro wetera aina muna ko ini moini siete tupoke kagera mugaito matemo ya muga tereni gabana na ndaira novisi please na ndemo bwatera nene ta kweba kubwatisi tawo twaro mangano yo goita bibosa bono go twa sabana ko ranchi nera kubwatisi na ya ko rorekani na nda maskani ya rorekani muna gwakorta maskani ya manana ase wodi yao na antu no tole maiga yao rigori na ende bono to kubwatisi mono ikurate turake ne ntinde ya kore sigwa korte nengi mono bia mono so tebanga asigasi omwe mushi tu gwakorete Nyangana okabwatisia omugambi oyore amosia kaira na geti otogote ngambu ya mono na ende atwegote binga asa matuka ya tiga tu ya bwatera na nere ipara mono kurukio majingi esio gojikoro maate eyende kurukuru Nyambirinse etire goje nyagetari akio majingi nejibara chinde mubwatera na sokorosia erinde na litoko da korana ntunge gasino una bunga korete igoro torenga gasi ye una bunga korete amatura na maya tokora goja mwaga mogaiga egendo kende na mari ogorende ligere nyagetari taiyo naro nyarigererie mokonya abantu baito ndetari ya kama torari kibara abantu baguko mbuyamano mwezi miwa ndabutuka kusabira maya na ende 2027 nabuto ngokoira nitore elinde okorege ndoki egasi egotigaro taboki mbuyamano asumo emisiyo no akoluku Nyangana obonyo nche asokorora kwane ase county ya Nyamira chisegi chiabere chikoba kirengaki chisegi echibono ekero nkwebori na chitwa abachorerete monya koruwana gusena magendo twa abachorerete riswali mara bunge masinani mara bunge gusenereri bono ntoma itia se moberete bone miake yonsi ndoche yaerire busa kende nge mwato koreire bono okonya wimpichi omugabana einere emeremo tu abatomerete inubuna ba MC baito ba Nyamira county riswari ya nenkwebori emiaka ndoche yaerire tano chi county chinde chiagenderere chiachira tambe chiatobwira tua ngatomunya kikoro maganto wikera bono riswari njenkwebori na omurabe mokonya koruana chi impeachment kiro mwaka uchi senate ngano omugabana mogo impeach einere gasi tu abatomerete motokorre Nyamira county aba MCA bari barenge gose enseme eriende bari mwa korete gasi engia pako omugabana kayana na bakire mbiyamo na se gasi engia obonyo omwesi mieke rangwati egasi mwa korete nengia tokorre gasi onye nabo igo 2027 igatobarigereretio maete nebirore koruare 10 tobaroje sana bunego ika 2027 kwa busatore nyumbe yonsi pia county ya Nyamira mwensi pi mogenda ka tochora abantu abanya baranya bia marida nene mwere manyisa kuri wadi ya mwagama ditangani atokwera rianga omo governor ditangani bia mona sengi chukwera ni igere riang kwa gorete virakte bia ngo to konya chibara mbira akora miremo nebinto binde mbiro magega bia ngo kore miremo inchire aba MCA baito okobwatera naso okora miremo igere gasi engia rigereria ebinto binge mogana to kongusana
ntu abate tumugusane ko twatete obuyambori ngaki mogende mokora onyo muntu bwata makoso igambiro neroro no goteba ninkororo igonga kurwe gwadi yeto to goteba iga biabona se aba MCA amwa korte sabwengia mukamuirania na aba seneta baito abona bagambi barenga ekenepi omugambi oyo igokorwanwe sabwe bagwaka nga erie taso ete bono bagendere gokora campaign yo gosokia korosie sabu yo gosokia obwe omugabano ito ine sabu yarenge etabwene tasomo Kenya mugima abaseneta mbaye mbanyerigereretie ne ka kwende government ito yengima njarigereti ngamaene esabu ekigwo kwa sogosoka sokia abagabana ito teri sabungia igonga ase intubo muagamo twene tingo mugabano ito na omo MCA ito bwatera no mugabana amagendera ari konyora mwabikire mesa mogotokorera muyatabukie kipindi getigarite geke mutabukie amagendero 2027 ntonyete turigereria nga nararia nae muro mogendete kurwana 2027 togendete kubarigereria mbia muno ne mwere manyisa. What was in the Senate yesterday as Nyamira resident, we are not happy at all. We totally condemn our MCAs for going for the Senate. I think this was something that was politically engaged with those people from national government and others, but we totally condemn it in our strongest possible words. Mugirango. Asa mangana liaro chikanete as Senate ntoko kinaro weterange Senate yatire ni strong babeiramo baligererina aso maene mo governor ya Nyamira igebekerera mangana bosa ayuale abwata siasa jitayo igobona asuna ntu abantu banyamira county twakokire sana segentu kulikia bete Senate nande asaba MCA bagendete ko involved asa mangana yoko impeach governor patagendere tiko singatia mangana ya development. We are looking for them totally 2027 we are against them nane nturuko chiwanjira na mangana unaya agendere asinyamira yaitu amacha yale igasalegete chipale chichira gito sumbuete na bintu binde na mangana nyagitali nini bagendere ko nyakoshugulikira amangana yoko mnyoki governor governor Amos Nyalibonta te kogotebiga tonyagali kuno anite kayemo korera abantu baite gasi unabona nyama ya ward ya ntu abwato mu MCA twabeire go for so long. We request yunga ochakire nyama ya ward so that the development can be seen. We are behind you Mr. Governor. Yetu ya Nyamira kila mara ni vita Nyamira County, hakuna maendeleo, kila mara ni kuimpeach governor. Hiyo ndio kazi hatukuwachagua ili muende kuimpeach governor kila mara, tuliwachagua muende kufanya kazi, na kama kazi imewashinda mtuambie tuchague